teman-teman, kembali lagi di channel aku. So guys, ini aku lagi nemenin Bunda Zumba. Aku lagi di luar, aku lagi di kursi. Tapi kalau kalian mau lihat bunda aku yang mana zumbanya, bunda aku zumbanya di Bandung. Aku di Bandung tuh sementara, aku tinggalnya di Jakarta, tapi nanti mau pindah ke Bandung. Aku lagi liburan, tapi jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Caranya subscribe ada tulisan subscribe atau button langganan. Nah, kalian pencet itu sampai warna abu-abu dan pencet tombol loncengnya sampai yang pencet yang atas. Itu tandanya udah subscribe. Dan kalau like kan ada tanda jempol kayak gini. Like sampai warna biru. Subscribe itu hanya satu kali. Kalau like sama video ya, oke, kita lanjut. Ini dia. Ini berisik. Shake your body, cause they're watching you. Gotta get it, gotta get it, gotta get it, people. Aku ini maaf kalau nggak kedengaran, ini di rumah orang. Biasanya sih lebih ganteng dari ini. Kan bunda aku tuh suka karena badannya besar abis ngelahirin. Kalian biar aku sukanya kayak gitu ini. Oke, kali ini aku kayak buat segitu dan ada adik aku juga, by the way, aku nyamperin kita. Come here, ya, come here. Ini ikut. Gak mau, by the way, guys. Aku kayak laki-laki ya.